Chini returnees no government chwngno rubber rikha, 1 hectare riwani kok tongmani, 1 hectare riliya, chwngno rikha, adha hectare khe rikha. Ebong borok kwbang hwnwi borok charta department no bagwi rikha, bagna laiwi tabuk joto department sob kisu clear khai paikha, block department tabuk phano clear khaiya kho. Tamo tma tma clear khaiya kho, mane chini o oko vacancy chara bo riya kho, ebong nini bera rang bo riya kho. Boni bagwi chwng bikhub wngkha, mane chini beneficiary bo khub kosto khai thango phaio, thango phaio kosto wngbaikha. Boni bagwi jotono tabuk lama kasanani bagwi kosto tongbai ta chini songothon rok. Hwnkhe o je demand, abo sudu o duita demand ya chini, aro jaga tongphio check dam, check dam total koijon jani? 24 jon, omo pore Ompi 19 jon. Ompi 19 jon. Omo tabuk phano kuno siddhanto najak ya chini check dam beparo. Ebong agriculture chwng tei kaisa rima tongphio chini pump well ni. Chini returnees ni bagwi pump well chwngno rina nangnai hinwi. Abo rimani kuno tabuk phano chini kuno ullekh kwrwi. Omo pore agriculture ebong omo pore RD block. O duita department e chini tabuk jekuno samung khai phano chini success wngliya. O success wngnani bagwi tabuk chwng press khailaikha. Khana soni bisingo 25 tarikh o jekhe phano chwng lama ongkhor sinai haise. Norokni total beneficiary bwswk? Ani total beneficiary tongmani ani sudu tongmani 214 jon tongo. Tabuk jora kai bwswk mankha beneficiary rok? Beneficiary tabuk jora je manmani no rubber mankha 225 ta rimani do. 225 ta rimani bisingo onek di somoi mote maliya wngwi thwibaikha chara. Khe boni vacancy rinai hinwi riphimani TRPC, PTG, Tribal Welfare. Borok jotono vacancy ripaikha do. Jara je thwimani bagwi ta. Hwnkhe Amarpur block ni tak phano riya kho. Tasara nini bera ni tak rang pho riya, bera bo riya. Block hwnkhe ta. Boni bagwi joto khub wngbaijak. Chini songothon ta. Acha, omo thwimani yagulo norok modo malaikha, Tribal Welfare bai modo malaikha? Malaikha. Malai borok tamo sa? Malai salaimani jar jar soboni thwi kwrwi thwiyo, soboni bwswk thwi, bwswk thwiya, abo list phai dingkha, abo bwswk list rikha. Abono, aiphano borok riya chwngno. Acha, lama kasumani, lama le borok kasumani no? Lama Udaipur bai Amarpurni majkhani kwcharo. Tamoni bagwi aro kasumani kha no? Sudu chini Amarpur, chini division se chwng obo ba. Chini Gomati district chwng kasuk sinai se. Tai nokni je returnees rok, tai West rok, tai kwrwi sudu tei Gomati ni simi da? Sudu Gomati bo. Gomati ni simi da nokni returnees ni borok rok tong? Yang bo tongbaio, yang rok to mota moti ma bai khna. Chini yang oro Amarpur kunu sa jaga bo bisi disturb. Aboni bagwi aro kasunai ta? Aro kasunai. Bo dino kasunai norok? 25 tarik. Bwswk ta ni simi kasunai? 25 tarik arambo khainai. Tongmani jodi hapang jodi riya, kok riya khe tamo khainai norok? Hapang jodi riya khe chwng je mai sa tongnai se. Aro kasui tongnai? Kasui tongnai. Je nini mung khe tamo? Soilen Kumar Bru. Je nini je songothon ni mung khe tamo? Ani songothon khe JAC, Joint Action Committee. Koita songothon tongo? Oro tinta songothon. Bo bo songothon tong? JARC, DRMC, JAC aswk tinta committee.